Ok, ya estamos aquí, ya, la aldea del sonido a través de Alofoque 99.3. El contenido llegó, anoten, dale. ¡Ay, Dios mío! ¡Cuántas cosas! Arrancó la semana, la aldea del sonido radio. Señores, vamos al mambo, que todo está caliente. Y aunque usted no lo quiera, ella es noticia. ¿Quién? Sí. Georgina Lulú Guillermo, ¿Qué? Yailin, la más viral, Ah. es el centro. ¿Qué hizo La ahora? prende y la paga cuando quiere. ¿La nominaron Y es- al soberano? No, todavía no han salido las nominaciones, pero Georgina Lulú está en la República Dominicana hace días. ¿Y ustedes creen que la pueden nominar? Ella tuvo un buen año ¿No miran qué? en Claro que sí, Urbana, claro artista que sí, urbano. claro que Mira, sí. que no. antes de tú venir aquí, trata de desayunar. Mi mijo, amor, porque el tú eres año la pasado superbaja. fue que ella tuvo el tema muy pegado con Shadow Blow. En el área. Sí. Luego hizo el video ella sola. Fue el año pasado de Le esas sale, canciones. le sale. Oye, al otro De las afinador. femeninas, sale, musicalmente, aparte de los bochiches, sale. Yailin también se destacó. Le sale. Entiendo yo. Le sale. Mientras tanto, se está destacando en el área, en la zona ¿Sabes qué es lo este. triste? Que tú eres parte de Acrobarte, eso es lo triste. Continúa, Ella se está Emma, destacando en la zona este del país y se le ha visto todo el fin de semana con sus amiguis, con sus amigos, ellos y todos juntos compartiendo y unos que otros Ellos. en vivo. Mira, grabó el remix de Trola de Mestizo, que está en tendencia. Ah, es actualmente. Pero la 42. ahora eso fue ahora. Actualmente, Sí, sí. sí, Entonces, todavía. pero de toda esta turbulencia y que si discoteca y llegando los seguridad y el séquito acompañándole y todos los amigos en la villa que se encuentran en Punta Cana, surge una información y es que Ay. aparentemente, y hasta escrito por la propia madre de ella, Ay, confirmando de que Yailin la sacó de la casa. ¿Cómo? la botó. La A su- sacó de la casa a y le su quitó mamá. su muchacha, La su bostó. cata. A su propia A madre. su propia madre, quien le ha cuidado hasta la fecha a su niña, porque para nadie es un secreto que Yailin no para en la República Dominicana y la niña quien le ha dado ese tamaño que tiene, gordita, hermosa, Ay, eso Dios se la sí es bendiga, verdad. es doña Wanda. Cuando vimos la cirugía que se hizo la madre la semana pasada, aquí mismo comentamos de que yo me hice la pregunta, ¿y quién va a cuidar a Cataley Correcto. entonces? Y ahora vemos que quizá la madre dijo, bueno, ya que no estoy ahí, déjame operarme ahora. Pero tiene que existir una razón de peso como para tú, a tu propia progenitora, Coño. que te está criando tu niña, tú la saques a la calle. Tú, oye, porque hasta para tú sacar un particular, a ti te da como cosas, saca una gente para la calle. Imagínate tú, tu propia madre, que tú le hagas eso. Tiene que existir un porqué y de mucho peso. Bueno, No, pero tampoco haga mucho drama porque si ella incluso ha dicho cosas feas de la otra hija, entonces es lógico que las hijas también tengan una actitud con ella rara. Es que ellas no se llevan como familia. Espérate, no es que se lleve como familia. Dos más dos son cuatro. Además, la Cuatro y dos doña... son Para seis. nadie La es doña- un secreto que la niña Sí. ha estado bajo el Sí. cuidado de doña Wanda. Pero pagándole Bajo como la- la cuidadora, No, no no. como la abuela. Yo no puedo creer ¿Entendiste? eso. No te- no- ¿Se le Mi pagaba a amor. doña Wanda por cuidar a la nieta? Yo no te Gracias. puedo decir eso porque yo no estoy Bueno, en esa casa. según lo que dice Tecachi en las historias. No, lo que dice esa persona, porque esa no la conté Tecachi. correcto. Esa es la página de fans. Sí, Ah, ahora la página- bien, ah, ok, sí, la verdad. información Ataca mucho a Georgina. Ah. de Ah, esto, sorry. sí, la información de esto de que sacó a Wanda de la casa, es una página, dos páginas de chisme como Nacaranda y Chismosa 01, publicaron que sacó a la mamá de la casa porque no quiso quitar la querella. Recuerden que Ay. hay una querella en República Dominicana de violencia de género que se generó en la vez que se hizo la fiesta de bautismo de la niña. Pues, ¿qué pasa? Wanda, al parecer, comentó, porque esa es la cuenta oficial de doña Wanda. Que recuerden que le dieron golpe a la misma Wanda, según lo que la Sus información. amigos que dijeron, pues, ¿qué pasa? Wanda dice, cierto, y también me quito la niña a donde todo el mundo sabe que soy yo la que la cuido y siempre he cuidado de ella desde el día cero. Wow. Porque Wanda Entonces, fue a comentar entonces. esa Wanda cosa. sí, Wanda está decidida, ella está suelta como gavete. Muy linda la familia, por cierto, como dice Tommy. Muy linda la No, familia. preciosa, estable. Ejemplar, de familia. ejemplar. Claro, claro. Entonces, ¿por qué, como dice Yelida, qué pasó? Según esta es la razón, que ella no ha querido quitar la querella. Ustedes recuerdan que cuando el proceso en los Estados Unidos, en Miami específicamente, aquí se le dio a Wanda llegar a la fiscalía con el abogado Andrés Toribio, ¿recuerdan? A mí me llegó la información que no fue porque Wanda quiso ir directamente a poner la querella. Es que el Ministerio Público y Fiscalía aquí le hicieron un llamado. ¿Usted viene o nosotros vamos y la buscamos?
Y ella tuvo que acudir porque ellos tienen las pruebas suficientes, pero que están esperando. Por eso que yo digo que meterse en ese tipo de situaciones es muy complejo. Hay veces que usted sabe lo que está pasando, que la están matando. Entonces, uno se queda callado para evitar esta situación. ¿Ustedes saben por qué? Atención, las Yailin lovers. Si Así doña viricas. Wanda quita la denuncia, se queda como si nada. Ah, no, usted es la culpable porque usted es una apoyadora. Porque usted sabe lo que está pasando y se quedó callada. Ahora ella va a hacer lo correcto, porque si realmente este señor le está dando golpe a su hija, lo correcto es que ella vaya y ponga una denuncia. Ahora ella es mala porque puso la denuncia. Pónganse de acuerdo. Pónganse, porque como quiere malo. Si ella habla, es malo. Y si no, también. Y es una presión, porque si le quitan a la niña, porque yo me imagino que tiene que tener un cariño, porque está todo el tiempo con la bebé, Claro. y aparte de le cortan el agua y la luz, como quien dice, el dinero, las entradas y demás, es una presión, como que dice, ¿tú no quieres quitar la querella? Le quitamos la niña y el dinero, y tú sabes que el O dinero sea, tú es estás muy diciendo que necesario. está utilizando a la niña. La están usando, claro. Todos. Utiliza a la niña para que la mamá se vea obligada a quitar Eso es la lo que se querella. puede percibir. Pero yo lo que digo es, si la mamá ha querido tan poco a sus hijas, menos va a querer a la nieta. No, claro que la quiere. No, puede No, ser, claro que mira, sí, una no, bebé. Si tú supieras, No. yo entiendo que tú supones, Sí, pero tú claro. supieras que las madres, cuando su retoño tiene otro retoño, No quiere quiere más. más al, Ay, al sí, nieto ay, que el sí. propio hijo. Mira, a Es mí me increíble, pero parece, a mí me es parece tuyo. desastroso que hayan quitado a la abuela del lado de la niña porque la niña es la más inocente de todo y no entiende nada de lo que está pasando y esa Exacto. niña ama a su abuela, aunque la abuela esté por interés o por lo que sea, no importa. Atrás los La está cuartos. cuidando, a la niña y la está cuidando muy bien. Entonces, es muy lamentable que ellos todos, ese grupo de ratones, estén utilizando a esa niña. Y que De la igual niña está manera- acostumbrada a su abuela. Mire. Anuel tiene que moverse y quitarle a esa muchacha a esa gente. Sí, por favor. Que está en el país. Anuel, Anuel está en el país, incluso Wow. ¿Y qué hace aquí? anoche se vio en un vehículo batiéndolo. ¿Qué hace batiéndolo. aquí? Él puede venir. Caminando. Él puede venir. Él viene todo, tú siempre viene. Él venía cada ¿Sabes rato. aquí porque Él- conoció a Yailin, mi amor? O sea, él viene al PT País Él, todo el él tiempo. está más seguro aquí que en Puerto Rico. En Puerto Oye, Rico tiene que buscar toda la seguridad Él del estuvo mundo. en Puerto Rico también. Bueno, pero ya tú sabes, pile seguridad. Entonces, en este caso de Doña Wanda, Déjame decirte que como comparado decía con otros Tommy países. Castillo, es lo más delicado con esa niña que es la inocente, Claro. que no sabe ni el pai que le tocó, Nada. ni la mai tampoco. Wow. Ella no sabe, esa niña inocente al No, fin claro, ajena, una bebé. en las turbulencias que le ha tocado vivir en su pequeña infancia, ella todavía ni tiene conciencia de ello. Entonces, la niña a quien conoce y a quien ve todos los días, que me Es a imagino que Wanda. se identifica como su madre, es a Wanda. Es a Wanda porque ha estado ahí desde el día cero. Entonces, sería muy mal de ser cierto, porque no puedo confirmar, que sí, que Yailin está presionando Exacto. y Tecachi para que ella quite la querella y le va a quitar la niña. Claro que le va a doler a Wanda. Le va a doler más que hasta la misma golpiza que ha recibido Yailin. Pero le que- va a doler. Que eso no es supuesto porque eso lo dijo la misma Wanda. Exacto. Eso Pero lo dijo ella. ahorita parece no que le robaron la cuenta, se la hackearon porque todo es posible. En este mundo de la familia felices, todo es posible. Alguien le hackearon, le robaron el celular y están escribiendo cosas. Bueno, a mí de esa familia no me sorprende absolutamente nada. O sea, nada. Piensa en lo más descabellado, lo más terrible y a mí no me sorprendería. Puede de ellos. pasar. Pero sí. chequé el fin de semana en Punta Cana. Sí, por Estaba intercambio. en la villa donde estaban ellos. La Piri, Oye, chúpamela. Así se dice. Chúpamela, Chúpamela. Esa chúpamela. misma. No, no, espérate, esa ¿cómo es? misma. Que No sé, chúpamela. yo no la consumo, pero leo los nombres. La Gigi, Qué asco, que chupa. la Sí, Gigi, siempre anda con la Kika, Ah, pero un maldito equipo. Kika la come Kika, queso. ujú. y no sé, y otros más. Estaban mi amor Un con equipo. Tecachi. O sea, que después- esos nunca van a hablar de nada negativo que pase No, adentro. porque no, porque la Piri habló mucho. Están detrás. Piri habló cuando todo se descubrió. Y aparte de eso, la desmienten. Pero Entonces, si se respetara, ni siquiera se asomara por donde te Pero llegó. ella ya está- tú dijiste, incluso- si se respetara, ¿qué respeto puede tener? Subió video en sus historias compartiendo con la Kiki, como le dice a Kiki, a Tecachi, Tekakiki, algo así. Y subió compartiendo con él y normal, y él feliz con la Piri y con todo. Durante su fin de semana se le vio llegar también a una discoteca nueva allá en Punta Cana, el aparataje y todo. Y estaba el séquito. Ahora, ¿qué es rastrería? Lo que hace la gente por una comidita, por una bebida, por romo- ir a una romo villa, gratis, por un- sí. Tú sabes lo que es la credibilidad de alguien, que tú te sientes en un programa a hablar de una persona y luego de que irte a beber con esa persona. Después que tú la pero denunciaste Gary, públicamente. credibilidad. Ella escribe credibilidad con H. La Piri. Pero Mentira, imagínate. Mira. O Mentira. sea, lo que te quiero decir Es verdad. que no sabe lo que es eso. Es lo que te quiero Yo- decir, que no ya, sabe ya, lo que ya es. entiendo, ya Yo entiendo. tomé la decisión de no abundar mucho en el tema
porque ya por la experiencia y por lo que Los años. por lo que uno está mirando, ya uno sabe cómo va a terminar eso. Es lamentable, ahora está en juego la niña, porque Wanda, independientemente de que por dinero, por amor, por lo que sea, porque yo me llevo de lo que veo, y lo que he visto es que esa niña se ve y se siente saludable. Se ve Hermosa, bonita, se ve hermosa. criada. No sé bajo qué circunstancia, pero de que lo estuvo haciendo bien, lo estuvo haciendo bien. ¿A dónde va a parar la niña? Eso es lo preocupante aquí, porque ya ellos son adultos, ya ellos tomaron su decisión de vivir la vida como le da su gana. O sea, él ahorita es de un matapollo, ella sale llorando y ellos van a volver igualito. Bueno, ellos estaban gozándose, ¿la tuviste? Hasta que no pase algo que ya los obligue a los dos a tomar cabeza. Pero ahora lo que se está tomando en cuenta, y lo importante es la niña, ¿qué va a pasar con ella? ¿Quién la va a tener? Porque ellos dos, mi amor, en esa situación, en ese estilo de vida que están llevando, no pueden tener esa niña. Tú sabes que la semana pasada, cuando se dio la información de la operación, ese video donde ella decía, estoy mamota, que hasta Univision se dio eco de esa noticia, doña Wanda. Mucha gente, incluso a mí me escribieron personas, y varios programas daban por sentado de que Tecachi había pagado esa cirugía. Luego viene la clínica en sus redes sociales y aclara esta información, donde dice que por medio del siguiente comunicado informa que el centro Semecar Plus ni ninguno de nuestros cirujanos del centro han recibido pago del señor Daniel Hernández Tecachi 69 para el procedimiento de la señora Wanda Díaz, madre de Yailin, ya que todo se ha realizado por intercambio. La misma Wanda en Pero una publicación. no es lógico que la gente piense así, que Claro. fue Tecachi. Claro, Porque claro, si esta muchacha. Es que si habían Yailin- pagado, no Ya- tenían que hacer un video ella O sea, contada. si ¿Cómo Yailin te no tiene que caerse muerta, dicho por ella misma, que no tenía ni siquiera dinero para salir de la casa de Tecachi para otro sitio corriendo, entonces su marido es Tecachi. ¿Quién va a pagar? Sí, ¿Quién pero supone que cuando va a pagar? tú Anuel pagas una o cirugía, Anuel puede tú pagar. no haces un post No. anunciando clínica ni doctor. Mira, Puede ser Wanda Melo. sale en una página también comentando sobre, decían eso que fue Tecachi que Ah, pero pagó. suelta Ella como dice, gaveta está ella ahora. Sí, le menciona En contra, a todos quien en hizo el contra. comentario. Si hubiese sido así, que esa rata me hubiera, así como, me hubiera pagado mi cirugía, me hubiera quedado muerta en el quirófano. Pone un ratoncito y 69. Wanda está suelta como gavete. ¿Sabes lo fuerte de eso? Que en cualquier momento vemos videos de la Wanda otra vez con ellos batiendo. Sí. ¿no? Normal. Esta Digo. semana. Mira, a mí me O- llegó- O tira un dembow Wanda también. Ya, Me llegó se una pega. acusación muy fuerte con la Bueno, clínica. pues, esta cirugía. Con esa clínica, a mí me llegó una acusación muy fuerte vía un mensaje privado. Ay, cuidado, que que esa no le persona está fue la tirando. misma que le hizo los primeros implantes a Yailin, que no es cirujana la colombiana, según Ahorita lo que va me Nuria. escriben, que ella como que renta los quirófanos en hospitales, Ay, mi madre. en Sí, clínicas, pero en eso algunos es quizás lugares. gente comentando, ya que Sí. investiguen las autoridades y tienen que investigar. Exacto, que le han que ella es esposa de otra persona que es cirujano, que le han cerrado centros y que ella se pasa como así y que opera baratísimo desde 70 Mira, mil, 80 mil. mira, Atención, el Nuria. hecho de que un especialista de la cirugía alquile un quirófano en una clínica o un hospital no está mal. Porque muchos lo Muchos hacen. lo hacen, Y no claro. significa que sean malos. Y aparte, que el marido sea un delincuente de la cirugía, no significa que la esposa también lo sea. Bueno, Claro, según por ella, eso te a ella digo. la votaron de un centro, supuestamente. A la colombiana la votaron de un centro por falsificar documentos. Ah, pues estamos ante una persona. Sí, pero eso Un es equipo pues de alegadamente trabajo. una Por eso persona que dije escribe. que me llegó una acusación. A la Yo te voy que no decir, me tú hago dices- eco. fea. Tú dices que a la señora Wanda prácticamente la obligaron desde la fiscalía para que fuera a poner la denuncia. La obligaron. No fue que ella fue de que voy a defender a mi hija, voy a ir a defender a mi hija. Sino que, mira, obligado tienes que ir porque hay una acusación de tu hija. ¿Y quién le dijo a ustedes que fue Y obligado? ¿Quién le aparte- consta a ustedes? No, La información José que me Ángel dieron a mí. dice eso. Entonces, Pero que yo- tan real puede ser esa información. Pero que yo, basándome en lo que él dice, yo doy este comentario. Entonces, que ella no fue por ella, fue obligada. Entonces, ahora también está hablando así de Tecachi porque la sacan de la casa. Entonces, son igualitas. ¿Ustedes vieron los en Mami King, vivo? Yailin y la mamá son fotocopias. Yo los- Igualitas de interesadas, igualitas de rebuseras, igualitas de desequilibradas. A esa familia yo la voy a Mami bautizar. King, mi amiga. A esa familia yo la voy Menos a mal. bautizar ¿Cómo? ¿Qué? como la familia Descaro. Seca. Atención aquí. La familia Descaro a partir de ahora. Ustedes son unos descarados todos. Todos, la mamá, todo el mundo. ¿Por qué tú dices que Cara es una descarada? Mami King porque se ha alejado. Sí, porque ellos se matan, se La dicen familia de todo Descaro. en redes. ¿Por qué y Caro? después- ¿Qué tiene que ver Caro en esto? Porque son familia de Familia Caro. Descaro, no me Ah, no, porque
que aquí descaro Es es una caro. familia Claro. tan descarada que yo tomé la decisión de no dedicarle Ah. ni siquiera muchos minutos porque tú lo ves matándose en redes y ahorita está Como la doña familia Wanda, Mira. después que se beba los antibióticos, después que se tome los antibióticos y pueda tomarse un trago, tú le vas a ver seguro con esto ya yo no, mira, yo te tiré la Lamentablemente para el toalla. contenido son un mal necesario. Son una Sí. familia No, y de- parece ser que la más ecuánime, la que ha dicho siempre la verdad, ha sido Mami King. Sí, se mantiene es verdad. alejada y se mantiene alejada. Con toda su Pregunto. forma, que le gusta o no le gusta a la gente, ha sido la más apegada a la realidad, a lo que hemos visto. ¿Ustedes vieron los en vivos del fin de semana? Ay, es un Los terror. pezones de Yailin al aire, él le mandó a cerrar un en vivo. Él cogiendo el celular y todo. hablando. todo. Ahora, en uno de ellos, que tengo dos fragmentos aquí, Ajá. él le dijo a ella que ella es masoquista, que Sí. porque seguía como que porque seguía con él. Déjame ver, no sé si tiene música. Y ella le repite la Y palabra ella le dijo que cuernero. esa nalga es mía, ella le dijo. No. Ok. Vamos a escucharlo Oye, bien. dale ahí, ponlo. Ay. Tú lo tienes aborrecido, mira. Tú dices que estás con... Es masoquita, la masoquita, mira. Pero tú eres masoquita porque sigues ahí metida. ¿Oíste? Te decía, te botas los pelos por... Es como cantando una canción, pero le dice que ella sigue con él por masoquista. Deja ver. Fue fuerte. Pero descubrió el agua Porque esa tibia. es la voz de él. Sí, él le cogió el celular a ella en el en vivo que ella tenía. Pero pasó una pájara como de la 42. Sí. El otro sí tiene otra Claro. música de fondo. Sí, tiene música. El otro tiene una música de fondo, pero él le quitó el teléfono. Él lo obligó incluso a cerrar un en vivo que tenía en un momento. Y luego él empezó a hacer en vivo. Y ahí salió ella compartiendo con su papi y con su colaborador. Feliz. Porque ella incluso ¿Sabes le qué es lo dice, peor haz de tu en todo? vivo tú mismo, porque él le cogió el en vivo de ella. ¿Sabes qué es lo peor de todo? Que estamos normalizando, que vamos a normalizar, que vamos a ver como que no ocurre nada, las golpizas que le va a dar. Pero está normalizando que le da ella, no nosotros. Sí, uno también, porque es que ya uno está tan cansado de las ridículas, de la charlatanería de esa señora, sí. que ya uno lo ve, diga, que le dé, que me importa a mí. Sí. Que le dé durísimo, no importa. Porque si a ella no le importa, imagínate A mí nosotros, menos. ella obviamente hablamos de ella, no porque uno quiera hablar de Yailin, sino que es el contenido Sí, y ahora claro. mismo, Bueno, queramos o no, ella es la figura Sí. de la música Pero urbana hay que que está en el aclarar. radar. Lamentablemente. Hay que aclarar que no es que nos preocupa ni que la odiamos, es que es un tema que es obligatorio. Para mí, alguien se puede ir a la luna hoy y me da par de dos. Yo creo Lo que la malo- chivirica lover tienen que estar ya Exacto, harta. lo malo que las Sí. chivirica lovers la Sí, tienen claro. como ejemplo muchas y pueden ver esto como que es normal. Que No, me lo bueno peguen. que ella, la Chivirica. Chivirica Lover, Ahora. la mayoría ya aterrizó. Dijo, no, tú una loca. Atención a Croarte, Alberto Saya, los productores. A ella hay que invitarla al soberano. Sí. Ella va. Por lo menos a la alfombra. Y sí, Adentro sí, no, le Si porque encanta quieren otro proyectar el premio. premio internacional, como Ella siempre va. tratan de hacerlo, Sí, pero que- Yailin, ¿A a Por Yailin hay lo que invitarla. menos, por lo menos a la Claro que sí, alfombra. tú que eres, tú Premio eres parte. internacional, ella es de aquí como Yo que premio creo que es internacional. relajo. No, pero no, quieran o no, ella ejemplo, es así. parte Porque del a él no showbiz se le puede dar ningún internacional. premio. Ella es parte del show business. Claro, lo es. Ella es parte, pero ¿qué le garantiza a Croarte que no quede mal como quedó en la premiación de Premio Juventud? No, y como lo que quedó hay que en el buscar la Madison, que no forma. llegó, Yo te no voy a que le decir- vale. paguen yo su te cuota. voy a No es a decir- cantar, yo te voy no es a a decir cantar. de que ella es En la ejemplo. alfombra roja y Yo te ya. voy a decir de que ella es ejemplo. En los Estados Unidos, cuando usted es figura pública y tiene ese arrastre y usted comete un error o una barrabasada como lo están cometiendo ellos, la justicia te castiga fuertemente para llevar un mensaje contundente a la sociedad. ¿Tú sabes qué es lo que está pasando? Que ahora mismo este país tiene un alto índice de violencia doméstica. Y todas estas Bueno, sí. jovencitas, y todas estas jovencitas que siguen a Yailin, están normalizando eso. Ven eso como un patrón a seguir. Ah, pues yo tengo un novio, si le da golpe a Yailin y Yailin lo Claro. mató, yo también. Es verdad. Entonces, eso está teniendo una connotación social, por eso es que le estamos dando al tema. No es que queremos hablar de eso, porque si es por mí, yo no mencionaré ese La nombre. gran Pero, maestra pero, tiene razón. pero en aquel tiempo Sino invitaron a Vaquero. que estamos ante una conducta destructiva y en un país donde cada día más el índice de mujeres que mueren es mayor. Gran Mira lo de La maestra. Vega, Sí, mira gran lo de La maestra. Vega. Este es un Entonces, caso y estamos a 15 de Pero- enero Apenas hoy eso, y va más ¿eh? de 15 y tú- en lo que va del y tú año que han proponiendo- matado. Y tú proponiendo Sí. ese mal ejemplo Tú tienes razón, Estamos perdón. incurriendo- Tú tienes razón, pero Marta Heredia le invitaron al Sí, soberano. estamos, No, pero cuando estamos ya cumplió. incurriendo. Bueno. Marta Estamos Heredia transcurriendo, cumplió. estamos haciendo lo mismo que hacía el trasnochado a Croarte de hace unos años atrás, que no invitaba a las megadivas a nada, eran la figura del momento, que no invitaban a bachateros y eran los que estaban Sí. arropando, que no invitaban a los urbanos y estaban arropando. Decidieron abrirse y el show, no el premio, el show, El show, porque tomó, un show.
tomó un estilo internacional. Entonces, que inviten a esa muchacha, no importa si la están arrastrando, no importa, es que es una figura. Que desfile Eso en la es alfombra show roja. business. No la premio. Yo creo que sí, Show business. En la alfombra roja que desfile. lo que dice ya. Iván y lo que dice Tommy Castillo Nadie va a ser más aplaudida que ella en la alfombra. Nadie. es Eso sí como es verdad. dividir la vida artística Que debe con ser. la personal. Personal, Porque una correcto. cosa, que su vida Debe personal ser. es un desastre. Sí. En la parte artística, ella se ha mantenido lanzando. Tiene un tema ahora nuevo que sacó Yailin. Está sonando, Pero, ha hecho óyeme. otros trabajos, ha gustado. Porque A mí ella me automáticamente encanta. lanza Óyeme. Me algo. fascina en el mundo de fantasía en el que viven. Al parecer no saben que Yelida. ese premio está patrocinado por marcas tradicionalistas No que no importa. quieren Yelida, mezclar su No, no, esas no, mismas mismo, ya, marcas, Yelida. esas mismas Yelida, marcas han Una abierto. apertura también. Yelida, tú, Ya. tú estás Sin- hablando de estilo 90. Sin No, no, denigrar ahorita no. lo que es. Tú lo sabes. Tú estás hablando de estilo Tú lo- 90, ya eso no, no, ya, tú lo es, ya sabes. eso no. Yelida, Tú mira, sabes mira que qué las pasa. marcas son así. ¿Cuántas No, veces tú no lo sabes que invitaron? las marcas son así. ¿Cuántas veces no Ya se han invitaron? abierto. ¿Cuántas veces no invitaron No, no. a Lindsay Lohan a los premios internacionales en Sí, Estados Unidos con una muchísimo. vida Desastrosa. desastrosa? Es Y verdad. no importa, porque el show. artísticamente hacía su... Porque fue lo Pero que es que cuando es el empezamos show. el segmento... Señores, que yo aquí dije el se, año hizo, pasado aquí se musicalmente, hicieron los Yailin premios tuvo durante años. 30 años y Es el nunca show. tomó notoria la alfombra roja hasta que no empezaron a invitar las megadivas. Las figuras, O sea, claro. a las mujeres que se las buscaban en la espera, televisión. espera, es- Que no las premiaban, no las invitaban por ese asunto. Sí. Entonces las muchachas Es llegan completamente diferente. despampanantes y esa alfombra cobra Yelida, vida. yo Claro. creo que tú mencionas marcas que son muy tradicionalistas. Claro. Muchas de esas marcas ya se han abierto. Si tú ves los comerciales recientes de esas grandes marcas, Son urbanos lo, toditos. lo que ellos no hacían antes, lo están haciendo ahora porque el juego cambió. Y ellos entendieron que para mantenerse en el gusto popular de su consumo, de sus productos, han tenido que recurrir a figuras que ni pensaban endosar una Entonces, marca. La gran pregunta sería, José Ángel, Bernie y Gary. E Iván. E Iván. Me dejé fuera, maestra. Mi Es que no te amor, quiere. Para nada, nunca. No me quiere, ya vive Porque besándome, abrazándome. al final la opinión del público se impone. Si al público le interesaría ver desfilar por la alfombra a Yailin, si es una figura que realmente vale la pena verle los premios. Vámonos Claro para la que sí. calle. Vámonos Va para sola, la calle sí, y lo se que diga el contagia, público, sí. eso es. Vámonos. Queremos que nos llames 809-566-9393. La aldea del sonido. Hola, buenas tardes. Se cayó. ¿Quieren ver a Yailin, la más viral, desfilar en la alfombra de Premio Soberano? Hola. Mira, tanto los premios como ustedes tienen que tomar la decisión de soltar ese tipo de figuras tóxicas y que son un mal ejemplo para la juventud. Suelten a esa gente en banda. Yo sé que lo vio hay que caerle atrás y el rating en el premio, pero tienen que soltarlo porque si no vamos a llegar a una cloaca en los medios de comunicación. Profesor, Eso pero, vamos a terminar. pero usted del público es que la eligen. Exacto. Buenas tardes. Saludos, Fiera. Dímelo. Una pregunta, Fiera. ¿Cuándo nos vamos a cansar ya de Yailin? De verdad, de verdad. Cuando el algoritmo decida que no. Yo estoy alta. Pero que el algoritmo lo cambian ustedes. No, y Yailin no, ya lo que jalta, pasa está es- casi jalta. Es que escúchame, mi amor, escúchame. Lo que pasa es que si Dime, esa dime. muchacha, Yailin, es tendencia. Es noticia, Es tendencia, claro. es noticia aquí y fuera de aquí. Entonces nosotros hacemos farándula. ¿Qué vamos a hacer? ¿Ignorarlo? Fiera, No podemos Iván, no ignorarlo. me cierre, espérate. Yo entiendo eso. Y, oye, Fiera, ¿qué es lo que yo digo? Sí. Oye, ¿qué es lo que yo digo, Fiera? Y, Porque y mira, perdóneme, yo no voy a decir ninguna mala palabra ni nada, pero oiga lo que está pasando. Te aclaro algo, ¿eh? Si se está promoviendo lo malo, la sinvergüencería, la como dice Yelida, la rastrería. Bueno. Si se está promoviendo eso, señores, ¿qué es lo que estamos promoviendo? Ajá. Pero aquí no se está promoviendo, al contrario, se está diciendo que está No, pero mal. lo dice aquí. Ok. Pero Gary, tú le estás dando, al tenerla todos los días, le están dando una voz también a las muchachitas que están en la calle, a que haga lo mismo, Mira. a que se dejen dar golpes, a que anden con Sí. carajitos así. Mira, si manito. tú supieras, espérate, si tú supieras que yo pedí en el fin de semana la producción, Ay, sí. Es verdad. bueno, dije, le llamé a cada uno de mis compañeros, ojalá yo no hablar de Vitaly, ojalá yo no hablar de Yailin, pero son inevitables. Sí, pues Yailin Sí, no es inevitable. hay una cosa, No, manito. oye, hablen de Vitaly, hablen de Yailin, hablen de Vitaly, hablen de Caro, de Fifarra en esas mujeres. Pero Yailin es... No te puedo decir una palabra porque lo voy a decir mal dicho y Ya, no se lo dígalo, merecen, dígalo, pero es lo bajo de lo bajo, Pero te entendemos, señores. te entendemos. Lo que pasa es que si ¿Tú me te, entiendes? escucha, manito, Gracias, si te mi cachas amor. una rata, Yailin es una ratona. O sea, son lo mismito. Si tú detestas ya ese tema de Yailin, nosotros más que tú.
Claro. No quisiéramos, pero es que es obligatorio. Buenas. Buenas, Hola. Sí, ¿de dónde nos llamas? de Nueva York. Amor, el tema de Yailin, cuéntanos, ¿te gustaría verlo en Premio Soberano desfilando? Igual da igual si ella va o no. Yo lo que pienso es que lo que decía la llamada anterior y quería opinar sobre eso, es que ustedes decían que el algoritmo es el que da la popularidad que ella tiene. Pero al principio, si los medios hubieran investigado bien de que en realidad Tekashi no tenía esa popularidad que se decía allá, no lo hubieran vuelto tan famoso. Correcto. La gente no lo quiere aquí. Totalmente. Averigüen bien, la gente no lo La quiere. gente no lo Su quiere, última Flavio. conclusión. La gente no lo quiere allá, pero sin embargo, los noticieros, los programas de farándula de allá, lo ponen en primera portada. E incluso en la última producción de Tekashi, usted entra a YouTube y no pasan de 200,000 views cada tema. Qué brutal. bueno, Es que él increíble. está- él está- Cuando él ha tenido el ha algoritmo bajado. y Es que- ha bajado bastante. José Ángel, es que la gente no es estúpida, es un mal ejemplo esas dos personas. Bueno, como ustedes Real. ven que el abogado de Yailin la dejó. También, La semana porque pasada dijo, ya no sigo trabajando con el ella. que tiene dos dedos de frente, Vamos por con favor, más, se vamos con respete. más. La aldea buenas. Buena, muchachos. Hola. Ustedes quieren ver cómo ese premio hace un boom a nivel de farándula. Ajá. Cuente. Si va Yailin, pero con Tekashi. Claro. Estoy de acuerdo. Es que Claro coge que toda sí. la prensa internacional, todo el mundo. Toda. Y esto es show business. Esto no es un quirófano, esto no es una oficina ¿cómo es? Un consultorio de un psicólogo. Claro, totalmente Esto de es show acuerdo. business. Claro que sí, tienen que ir. Debería ir. Aló. Sí, saludo, elenco. Adelante, ¿te gustaría ver a Yailin y a Tekashi en la alfombra roja de los soberanos? Yo opino igual que las llamadas anteriores, señores. Ustedes tienen un público que no es el de las 5. Ustedes tienen un público pensante. Yailin no tiene harto a todo. Ahí está, ahí está. Que no es el de las 5, La gran maestra. público que ustedes tienen, que ustedes son buenos, ustedes dan más de ahí. Salten por otro lado. ¿Viste cómo me dan la razón? La gran maestra. Tú sabes que yo Ahora, lo deja entiendo. de estar bailando las canciones de Yailin allá afuera. Yo no la bailo. ¿Cómo que no? No, yo te voy a decir una cosa. Te encanta Tekashi La Yailin. Angélica Putona le encanta. Claro. Después que yo vi Y bien el que se mueve. comportamiento ¿Tú quieres que y he sea visto chivica? todo, Y bien que se amor no quita conocimiento, señores. Dale. Y todo aquí, el que tiene Sí, dos pero dedos de Yelida, frente, aquí no podemos promover eso, que nuestros premios soberanos se dañen con Pero la una presencia cosa, de ellos dos. a ti no te gusta, equivocas. a ti no te gusta, tú quieres que sea chivirica, Putona. Pero no la promuevo. Pero dale, porque tú No la la has hecho. promuevo. Ahora no la quieres hacer No, ella. no, Y se es para un mal ejemplo, chivirica, es un putona. mal ejemplo. El caso es, Y bien que se mueva. Yailin, la más viral. Yo entiendo que el público de acá, y me lo demuestran cada día cuando abrimos la línea telefónica, los grandes profesionales que nos escuchan de diferentes ramas del saber Sí, eso sí. que se desenvuelven, agradecemos ese público fiel que tenemos. Es un caso lamentable. Tenemos estas figuras en nuestro país que están dando lamentablemente son el radar internacional. En República Dominicana en los últimos años se ha convertido en la gran foco para los artistas internacionales venir a llenarse de los colores que tienen estos artistas, que tienen un desastre en su vida. Sí tienen desastre. Que han llegado con una fama o una popularidad muy temprana que no han sabido manejarla. Y es lo lamentable. Color sangre. Vámonos a una pausa, venimos ahora. Sí. Quédense ahí. La aldea del sonido.